Selamat malam, Bapak Ibu, para hadirin dan para hadirat, baik yang masih virgin maupun yang sudah disunat. Saudara-saudara, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh pariwisata, toko buku, toko bangunan. Hidup, hidup. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Punapi gatra? Aduh. Inggih. Aduh, yén to bang berorasi, benyah orasi. Adi kéto? Bagaimana kita sekarang harus memimpikan bagaimana bisa menjadi seperti ini? Ayo kita bangun bersama-sama, makelau tau. Béh, cing walik, ci munyi Gianyar walik, ci. Ci ban ci kadén ci melah ci, ci Tabanan. Mulih men ci ka Tabanan pamu. Yén di Gianyar ci ngalih rangda konyang, rangda gembrong. Coba ci di Tabanan, luglig. Lemo lenga Gianyar ci ngalih penari Denpasar, Badung. Né dada-dada dini konyang luung igal rangda kéné. Oh. Oh. Kéto igal coba ci di Tabanan. Tuh aget ci ngidang ngigel, yén ada angin bulus, sego srues bisa sing ngigel rangdan ci. Nggih. Ngegetang. Oh, rangdan ci luung. Au. Luung. Ugan Galungan ngudiang sing ngigel. Ujan tuh. Rangda getap tuh. Tawang ujan beliang jas ujan nak rangda. Aduh. Memangné rangdan ci bani ngigel? 3 jam ngigel. Eh, lema lenga ci 3 jam ujan belus bulu é. Sing mungkin. Adi sing mungkin? Ba ya luglig tuh. Bulu sing misi apané belus. Ora ana ci keruh. Keujanan. Misi mémbon rangdan ci. Begitu mané ngigel di manis né. Alih mulih HP ci sing idup, BBM sing mau. Alih mulih mémén ci menyampat. Pel, ambil jo. Dah sing mulai oleh bai. Dia kerja. Eh, di pura naé oleh bai sing mulai. Nang ujang, ya kemait, ujang mah kemait orang besuat. Dah, ya rangda igal belus sing nyemoh no. Adi rangda jemoh. Menengge na. Londre naké. Cai lemong alai ké cai. Ajak. Ci kéngké cenengil gini. Si ajak ngomong. Ngomong, udah, udah, meh, meh, meh. Kedang, nai. Eh, apa hubung medang mik aja nekang nih, ha? Jelema solai kedang. Ah, tuh bayan bana si kotak, dia nak kotak nah, amah nah. Kadang moné sing belut benci. Inggih, tuh. Atos aja. Atos. Tuh, bangan nasi kotak, tas kresek ama. Aduh, bading kamu. Ngecen ngedang. Eh, jelema lenga aja nih. Ya nang ngedang nih, bergerak adin nih. Masolai nih. Yé, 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 jelema lenga. Katos. Katos tuh bayan bana nasi kotak, ada nasana lamahan nih. Eh, ceng ngedang. Nah. Wih, misi sembahyang ben sombong, ci. Memang ngidang ngedang, ci. Hebat ngedang. Ya dia lu. Ulah, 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 ulah. Gampang. Eh, penasaran kan? Eh, sembahyang lu. Mulailah aktivitas dengan sembahyang. Dan ini masih ngidang. Aduh, katos ya. Yé, ci kisai, cai. Jenang ci ulo-ulo, ci cang. Eh, gedang. Ucapkan sapa. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nyanyi ngomong. Halo. Lén babungut cupait munyi cara Upin Ipin. Engkén. Gedén munyi deh, Keo. Engkén lah nih. Gedén munyi deh. Engkén. Gedén. Wah, jangan mencoba dulu lah, gedé-gedé ngomong, jangan sebat, sebat, jelema apa, jangan sebat, coba pikir dulu, nama gedé, jangan sebat, gedé, ngomong, coba, coba, gedé, gedé, jelema apa, jangan, jangan, ngomong, coba, coba, Benar. Coba itu. Tahu ke Cina? Mai, Cai. Apa? Apa, Cai? Apa? Apa, Cai? Ci apa? Ayo, ayo, ayo. Apa masalah? Apa senine, Cai? Apa? Apa, Cai? Ci apa? Hah? Ci apa, Cai? Ada. Nih, Apa masalahné? Né apa sentimen ci? Tuni jak dua tengil ci ban ci. Ap nak ramé wanian ci. Abau. Abau. Masalahné apa né? Né jelema brengsek. Ci brengsek. Béh, ngomong ci. Inggih. Ah, jangan ci pikir ci sahabat saya luar biasa. Mula sahabat. Kamu adalah orang yang memang saya sayangi. Mula kéto. Kamu sahabat yang luar biasa. Inggih. Ci jelema brengsek ci. Adi cang brengsek? Ah, jangan ci ibi beli sembako sing cang uliang sing mayah ci. Oyong nén, oyong nén. Ci ngomong masalah dibi né. Cang matakon kén ci. Nyén ngauk cang di peken? Engké ba cié? Pel, mémé, cang adep semago. Man? Manis, manis. Man? Yén masem, da bayahé. Cang nyemakné masem, ngudiang cang mayah? Sing mayah. Sing, nak nyemakné masem to. Lemu apa né? Iya mabelanja, ngudiang sing mayah? Né belanja nyén? Cang. Bayah anaké. Ada né jelema sing nawang duduk permasalahan ciné. Ayo duduk malu. Né. Eh, ibi cang ka peken. Gawa cang ya. Ke Bel, mai Bel. Cang ada semago manis-manis, yén masem da bayah. Cang nyemakné masem, ngudiang cang mayah? Oh, sing. Sing. Ané masem jemaka ngudiang mayah? Sing. Men ia mabelanja, ngudiang sing mayah? Ané belanja nyén? Cang. Ci mabelanja, ci naké mayah, masa rangdan cangé mayah? Kan sing masuk akal to. Eh, suud, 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 suud. Mémé, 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 mémé. Masalah sepele, jangan kita iraga dadi manusia, apalagi orang Bali, masalah sumaga dadi masalah. Tolong kita melihat Bali secara global, secara luas, jangan secara sempit. Masalah semaga, iraga nak Bali kadung mamiyegan semaga, ané kapamulanin semaga lah. Tanah apa sing ada, apa yegin ci? Né, coba ci pikir, yang aku ke nyama jak cang. Jemak ca semagan, yang mula yang nyama, jemak semagané da uyut, jemak ca semagan ya kilo ké pang dasa, uyut. Pang kuda? Dasa. Té sing ngidih adané, Bok. Apa? Ngebok adané to. Apa? Ikhlaskan to. Sing kéngkén. Duh, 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 semaga dadi yang masalah. Makanya cang sing masalah, kita orang Bali kéngkén membuat persatuan intern kita orang Bali. Masalah semaga ngidih kan sing masalah, tapi harus ada keterus-terangan aja, cang. Tapi cang kan, kenapa cang ngidih semagan ci? Engkén. Karena cang kan dot sukses cara ci. Ci kan sukses dagang semaga, iya, iya sukses. Cang dot nawang engkén sejarahné. Engkén. Sejarah dagang semaga engkén? Kita harus menyadari sebagian daripada wilayah Bali itu adalah masyarakat agraris. Masyarakat pertanian. Pertanian. Cang sebagai orang muda di Bali harus kreatif. Oh, berarti ci ngalih bibit semaga uling cenik tanem cenik, bu gedé mabuah liu adep. Liu luwet to lebihan gaé to. Men engkén carané? Pisagan cang makejang mula semaga. Oh, kontrak ci konyang to. Hei. Eh, majeg. Sing. Men engkén? Bawa kan mabuah paling-paling cang, bo. Madagang apa maling? Hah? Madagang apa maling? Kreatif. Dija nak kreatif maling, ya nak maling to lama-lama ketawa ke ngelang. Sajan ci karma pala di Bali kéto, apa gaé raga kéto bakal lupuh. Men engkén? Biasané cang maling di selemah, di selemah. Men? Pas ngelang to sedang bubuk, eh. Men engkén? Pas kéto seni kalau cang maling. Men? Sepak to cang mana ci. Aduh, cara lo gua kena buah. Nyén ulung? Cang, kelejat, kelejat. Kadén cang semaga né ulung. Ci ulung. Tekon ngelang cek, cek. Wah, kamu brengsek ci, Kir. Men? Kéné ci dadi jelema Bali, ci jelema brengsek ci. Men, engkén? Kéné ulung ci ke orang kan ci nanang ci. Ini pasti nyatin ci. Eh, ci cenik keso. Sing masalah. Nanang ci preman. Tawang, bisa cakcan ci. Orang, orang. Iya, ci. Sing kéngkén. Iya. Udang cangnya. Maksud ci? Nanang kena milu maling maduur to. Dagang apa maling? Kreatif. Tapi, nah, tapi kan hebat ya. Nah, masa lalu, masa lalu. Semua pasti memiliki masa lalu, tapi ada baik, ada buruk. Cing ngelah keluarga. KB Bali jak lima. Oh, KB Bali. Lima. Oh. Ci nomor kuda? Nomor empat. Oh, nomor empat berarti paling ketut, ci. Ketut, cang. Mana Wayan aja megai? Kantor gubernur. Wih, lu. Hebat. Oh, né, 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 né Madé? Kantor wali kota. Wah, hebat. Oh, né, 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 Nyoman? Kantor bupati. Hebat. Ci ketut, ci dagang semaga, ci, ya. Nah, Wayan balik, jo. Dinas pariwisata. Berarti konyang nyaman, ci, hebat, ci, ke dagang semaga, ci. Konyang PNS. Angkal yén orin masuk, asuk, Om Boy. Ciptakan pendidikan luwung, pan dadi PNS luwung, tau. Ci, ke dagang semaga, nyaman, ci, onyang PNS. Masuk ning kén. Men, nyaman, ci, onyang di gubernur, wali kota, bupati, dinas pariwisata, konyang PNS, tau. Masuk cing kén. Ci kena ngadep. Masa cing kén? Di kantor gubernur ngadep semaga. Di wali kota? Ngadep semaga. Di kantor bupati? Patuh ngadep semaga. Ané dinas pariwisata? Biyen ngadep semaga. Sing ada PNS? Sing ada. Tapi te bo PNS yang sejati. Maksud ci? PNS. Apa? Pegawai ngadep sumaga. Tapi si kéngkén, tapi men ci kijau ké jani badéan. Makanya kita sebagai orang Bali jangan di Bali saja. Dah di Bali. Harus mengepakkan sayap keluar biasa. Mila, ci, dengan pendidikan, dengan anak muda, apa komunikasi jalinan-jalinan itu harus media semua. Harus, ya kan? Itu mah Dija ké ci muman? Restoran di Bali cang supplier Semago. Bé Bali ké ci sombong. NTT, NTB. Lombok to? Hao. 40.000 kilo. Apa, eh? Lombok, eh? Eh, jeneng ci lombok gumi kadén ci tabio né. Sing tabio. Gumai, gumai. Lombok ten jejak ci. Cara Jawa ten jejak ci. Biasa. Di Banyuwangi ten jejak. Setiap minggu. Solo ten jejak. Ngepuan. Surakarta ten jejak. 3 hari sekali. Jogja ten jejak. 5 hari sekali. Bandung ten jejak. Sesai. Berarti cara Jakarta, Palangkaraya, Aceh, Medan, Bengkulu, Padang, né kéto-kéto ten jejak ci ya. Makejang ten jejak cang. Men apa sing ten jejak ci? Bungut ci sing ten jejak cang. Cing, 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 apa ci? Cing, apa ci? Mai, ci, mai. Eh. Malih grup ci mau. Lo ngomong. Bungut to daging jejak. Ci sing ngerti. Inggih. Ci matakon, Plé. Maksud ci inggih? Apa sing ten jejak? Jelas bungut ci né gumi cén sing ten jejak. Makanya ngomong di Bali raga dom aku paling sakti. Nyén paling sakti di Bali? Ida Sang Hyang Widi. Ida Sang Hyang Widi. Lih. Betara. Lih. Déwa. Lih. Déwa Ajai. Lih. Déwa Nyoman. Lih. Men nyén? Jero bendésa adat. Sing unduk, sing unduk ci bobok. Bobok ci. Jero bendésa adat kan nyidang ngatur Betara. Maksud sing ada unduk. Jumah cangé ba mangkin melasti bendésa adat nyemak mik. Nah, wegang titiang sareng sami krama mangkin jaga melasti. Titiang nunas Ida Betara ring puseh. Mangda lédang munggah ring truk nomor 1, gitu, majalan Betara né. Amat sakti né, tuh. Ané paling sakti bendésa adat. Hah? Ané paling wanén di Bali nyén? Nyén? Pecalang. Sing ada unduk. Hanya pecalang di Bali bani nganti Betara. Maksud ci kéngkén, Pak? Jumah cangé. Kéngkén. Di puseh ngoyong sik, di segara ngoyong sik. Segara, segara, monitor, monitor. Masuk, masuk, masuk. Gitu. Ida Betara sudah berangkat, ganti. Tuh, ganti né Betara né. Eh, angkel to, Bo. Iraga di Bali né sebenarnya perlu né madan komunikasi. Komunikasi. Angkel yén cang cara mara main cang kan telepon, oh. Hah? Orina énggal-énggal mulai acara. Oh, benar, aku telepon, cang. Men, men, men. Énggal Pel né acara ba mulai, cang mara mai kan jak dagang godoh. Aduh, gitu. Cang mara mai kan sedok basang cang. Hah? Ngaba pis 3 tali sing nyidang mabelanjo, sing nyidang meli nasi, daerah Denpasar jadi ba mahal-mahal. Ora, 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 ora. Sing ngorang, ci, yén ngorang kéto cang meliang nasi. Dija ada 3 tali? Di Lemukih. Ji kuda? Ji 2.500 misi téh anget. Dija Lemukih? Di Git-Git tuun kaja menék. Bojog, ci. Buléléng to. Mancan jantos apa bangkau to, Mas? Ditu ada di 2 tali tengah. Coba, coba angkel sing maan beli nasi terpaksa pisang goréng beli jadi muka kan ada pisang goréng. Oh. Tapi nyama uling kauh madagang. Matakon cang, "Mbak, Mbak, saya mau beli pisang goreng, berapa harganya, Mbak?" "Oh, ini 2.000 tiga," mara kéto ya caut cang. "Oh, pantesan, Mbak, jualnya murah ya. Pasti ini pisang gorengnya basi ya." Nelik matan. "Eh, Mas, jangan macam-macam. Ini pisang goreng saya masih hangat. Coba dipegang masih hangat, Mas. Mas salah bicara," kéto ngomong. Baru munyi kéto kedengke. "Eh, Mbak, Mbak yang salah bicara. Saya kan tadi nanya, Mbak, pisang gorengnya berapa?" "2.000 tiga." Bayangkan 2.000 tiga, jani 2014 nih. Berapa tahun ba pisang goréng to? Yén sing lebih lengeh dagang to. Ajak ke Lemukihnya. Kemudian? Itu meli pisang goréng. Cang sebenarnya terlambat mara. Engkén. Cang kadung ngelamar gaé. Kemudian? Di Bali jani raga ngelamar gaé agak répot. Répot. Kéweh raga diuruskan dengan urusan adat, urusan dengan urusan adi magenep. Au. Cang ngelamar gaé pidan cang buman magaé. Engkén. Dipilah gajiné bedik. Kuda? Man? Gaji man 1.200.000. Liu to, to. Liu kau. Bedik to begitu gisi cang buang bajun bosé. Huh? Alih cang kapecat cang bosé kéto kena. Adi kapecat ya? Ci pecat bos. Ya ketimbang cang pecat kan iya pecat mawon. "Pak, Pak, sini dulu, Pak," kéto. "Pak, saya pecat Bapak sekarang." "Loh, saya yang punya perusahaan." "Ndak, ndak begini, Pak. Bapak harus angkat gaji saya, Pak," kéto. Oh. "Oh, ndak bisa, kinerja Anda harus berubah." "Pak, saya ndak sombong, Pak. Sudah lima perusahaan ke rumah kemarin, Pak," kéto. Wih, lima perusahaan kali, Ci. Oh. Ini baru hebat, hebat, hebat. Sing masalah lima perusahaan to onyo bermasalah, cang. Maksudnya? Koperasi sik nagih cicilan. Uling PDAM nagih tunggakan yéh sing mayah. Uling PLN nagih listrik sing mayah. Bu lima perusahaan né mulai berganti to. Cang sing mayah-mayah. Ci lemah lengeh, ci masalah apa ci? Masalah ada to. Ya, artinya iraga di Bali sebenarnya banyak permasalahan. Makanya nak Bali, kenapa iraga di Bali ngomong Bali cukup besar, bukan hanya orang yang lahir di Bali, tetapi orang yang hidup di Bali harus menjaga tanah Bali secara bersama-sama. Saja. Angkal cara iraga di Bali, kéngkén senjatan iraga Bali? Nah, Bali itu senjatané apa? Arit. Arit léngkongné ke tengah, ngamané ke tengah. Maksud cingkén? Léngkong arit itu gitu. Kéngkén ke tengah, mangané ke tengah, nih. Mangané ke tengah, ngamané ke tengah, mangget asal bo ngomong ngajak timpal, mesiat ngajak nyama paling semalu. Paling semalu? Paling semalu. Malah kedau? Yén suba kalau ngomong, wah, perlindungan, ngomong menjaga, ah, onyo angkat tangan. Angkat tangan. Makanya iraga harus betul-betul, mari jaga Bali. Kalau kita mau menjaga betul-betul dari dalam. Oh, nah, kalau dalam perut. Dalam perut. Dalam hati. Dalam hati. Dalam pikiran. Dalam pikiran. Koné. Adi koné, sing kéto nah, iraga tuh sebenarnya kéngkén carané jani iraga tuh menjaga Bali tuh betul-betul menjaga pang sing dadi ngorang munyi kan harus betul-betul menjaga raga komitmen bersama. Yén bo raga bersatu di Bali, niscaya Bali ini akan ajeg, makanya Bali ini kan luung ke depan. Di Bali ané terkenal kan negaranya adalah daerah petani. Petani. Terdiri dari dua kata. Apa? Petani. Petani. Peta wilayah. Peta wilayah. Ni Betara Nini. Nini. Jadi wilayah di Bali itu Betara Nini nongosin. Men? Nah, kalau ada madan carik. Carik. Carik itu artinya titik. Titik. Do kudiang-kudianga. Maka nak Bali itu sukses luar biasa. Sukses. Iya, nak Bali. Dija buktiné? Nah, malu. Adi depin carik, eh. Hah? Carik itu kan titik artinya. Ada depin, eh. Masa sih? Olah, bedé olah. Sing, de kudiang-kudiangnya depin nak ti. Carik. Ci carik itu artinya titik. Tuh, ada pen ci. Olah bedé. Sangsot cang bungut sini marah ya. Artinya jangan dibawa ke mana-mana lagi. Harus dijaga dengan sebaik-baiknya. Baik-baiknya. Karena titik itu berpengaruh besar. Berpengaruh besar. Yé, nak Bali di Jakarta tuh kan karena titiknya menang. Masa? Iya, penyanyi itu nak Bali di Jakarta tuh. Masih bisa tawang, Ji? Pisaga cang lo dumai. Nyén adané lan. Ni Wayan Sandra. Sandra. Titik. Titik. Men ke Jakarta? Ubah di muka jang titik nih. Engkén. Titik Sandra. Oh, nak Ni Luh Gedé Puspa titik. Apa ke Jakarta titik Puspa. Wih, cang lah adi. Men engkén. Adané jelék nagih ke Jakarta sing bang cang. Men engkén. Ni Luh Kenyir titik. Aduh, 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 bang, aduh, orang, aduh, orang. Sing, jolas, aduh, orang, aduh, bang, aduh, bang, aduh, aduh, bang, bang. Makanya sing bang cang berangkat. Aduh, aduh, bang. Adané jelék. Aduh, bang. Aduh, aduh, aduh. Adané sing luung makanya sing bang cang berangkat. Dolas, orangnya dolas, dolas, bangnya nah. Nah, cang aja ke manggaé cuma aku dong. Ada bang kamu. Cang olah, cang olah. Kalau iraga di Bali sebenarnya memang seperti itu. Apa yang menjadi sebuah komitmen tidak hanya pembicaraan tapi memang perbuatan. Perbuatan. Anggal mungguh dalam sara samusaya, sarinuraning muang kanistan, madya mautama tuwi, yawat gawih ayu, kajenek riatinya, niata sasidaning sasinat yana. Artinya? Kalau kita sebagai manusia baik dari golongan yang paling rendah, menengah, atau tinggi, kalau sudah pekerjaan baik menjadi kesenangan hati kita, niscaya apa yang kita tujukan akan tercapai dengan baik. Makanya di Niti Sastra kalian bawa orang. Engkén. Orang yang bodoh akan kalah oleh orang yang pintar. Orang yang pintar akan kalah oleh orang yang nekat. Orang yang nekat akan kalah oleh orang yang gila. Dan semua itu akan kalah oleh kuasaku. Akulah yang paling berkuasa, Tuhan Yang Maha Esa, Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ngaran wangin asa woranano minat suwunati. Apa artinya? Apa sih ada? Cang mesekenan nih ngamunyin. Artinya mesekenan nih ngamunyin. Karena apa? Seken nih kekawin, makanya seken. Kita jangan orang Bali, jangan mendengarkan sebuah irama, jangan mendengarkan sebuah iming-imingan lagu yang menyebabkan terbius telinga kita. Sebelum kita bisa ya meresapkan apa yang terjadi terhadap Bali ini. Bin besik do nyén iraga bangga mara orang Bali sukses, jangan terlalu bangga. Maksudnya? Karena sejujurnya kesuksesan itu ada nang orang kesuksesan adalah kunci kebahagiaan. Itu keliru. Maksudnya? Sing itu. Ini benar adalah kebahagiaan lah kunci kesuksesan. Maksudnya? Karena untuk mencari bahagia itu gampang. Engkén. Jika Anda ingin bahagia selama 1 jam, tidurlah di siang hari. Jika Anda ingin bahagia selama 1 hari, pergilah berpiknik. Jika Anda ingin bahagia selama 1 minggu, pergilah berlibur. Jika Anda ingin bahagia selama 1 bulan, menikahlah. Jika Anda ingin bahagia selama 1 tahun, warisi kekayaan. Dan jika Anda ingin bahagia seumur hidup Anda, cintailah pekerjaan Anda. Menjadi apa pun Anda, jika Anda mencintai, maka Anda akan bahagia. Itu caranya. Dan jika Anda ingin bahagia selama-lamanya tanpa ada masalah. Sing den maca cak iki carane. Ke setra lah. Wah! Mau hidup dia sing ada gunanya, makanya jadi mari kita bersama-sama komitmen untuk menjaga Jaga Bali. Bali ini biar tetap bisa kita hidup di Bali dengan damai, aman, dan tentunya adalah berkat lindungan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Oke kata, jadi kene malu mapan ada kalah bain ane lian liu no. Oke tuh. Iya, kalau mau neng malu. Aing ada tuh dari sang sami menika titiang sangat raya titiang Tompail. Tiang Sengap. Titiang Sukir. Titiang Selekondo Mas, lungsur mapamit. Om santai, santai, santai. Om mai. Yuk. Kija laku. Hah? Empat dong masih onyo. Eh, mai, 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 laku, mai, mai. Mempet dong masih onyo, onyo mempet kéngkén né. Sana. Kita berikan tepuk tangan yang meriah sekali lagi. Ya, pemirsa Bali TV, kami juga mengucapkan terima kasih. Acara ini didukung oleh